Malawi Brief. Tikulandireni pamene tikhale tikupatsirani nkhani madzulo pa MBC lero pa 2 February 2026. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe amanga awiri mwa akuluakulu a boma lakale, Michael Zamba komanso a Sam Kawale. A Zamba anakhalapo mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna, pomwe a Kawale anali nduna ya zaulimi. Mneneri wa apolisi mdziko muno, a Lael Chimtembo, ati a Kawale anakazipereka okha ku polisi atamva kuti akuwafuna, pomwe mayi Zamba awamanga chakumasana kwa Lolemba. A Chimtembo ati a Zamba awamanga potsatira kafukufuku yemwe apolisi anachita mogwirizana ndi a bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB. Iwo sanafotokoze pakadali pano zifukwa zenizeni zomwe awamangira anthuwa, koma ati akaonekera ku khoti akatsiriza zonse zofunikira. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wati ulendo wa wachiwiri kwa nduna yayikulu ya dziko la Luxembourg, a Xavier Bettel, omwe ali mdziko muno ndi chitsimikizo cha ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Mtsogoleri wa dziko linoyu amayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pomwe anachita zokambirana ndi mlendoyu. Mwa zina, President Mutharika wati boma lake lakhazikitsa ndondomeko zoonetsetsa kuti dziko la Malawi lichepetse kudalira katundu woyitanitsa kuchokera kunja ndipo kuti liyambe kupanga katundu ochuluka yemwe adzimutumiza ku maiko akunja. Ndipo President Arthur Peter Mutharika atsogolera mwambo olumbiritsa a Simon Itaye kukhala nduna ya zamafakitale, ntchito zamalonda komanso zokopa alendo mawa Lachiwiri. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wa boma watulutsa, mwambowu ukachitikira ku nyumba ya boma ya Kamuzu ku Lilongwe kuyambira 11 koloko mmawa. A Itaye alowa m'malo mwa a George Partridge omwe asankhidwa posachedwapa kukhala gavanala wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve. Nduna ya zachuma, a Joseph Mwanamvekha, yati anthu omwe anapuma pa ntchito m'boma pafupifupi 12,000 ndi amene apindule pa ntchito yomwe boma likugwira yopereka ndalama kwa anthu omwe anapuma pa ntchito. A Mwanamvekha ati boma tsopano layika chidwi pochepetsa nthawi yomwe anthu amayembekezera ndalama zawo. Tili ndi lipoti ili la Barbara Mwandira. Boma likulipira mwamsanga anthu omwe apuma pa ntchito ndipo anthu amenewa ali ndi chimwemwe tsopano pomwe boma layika chidwi pochepetsa nthawi yomwe amayembekezera ndalama zawo. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, analonjeza Malawi watsopano komanso kusintha kwa zinthu powalumbiritsa kukhala mtsogoleri wachisanu ndi chiwiri mchaka cha 2025 mu mzinda wa Blantyre. Amalawi anzanga, Malawi is now free. Anthu omwe anapuma pa ntchito akhala akulephera kulandira ndalama zawo ndipo mtsogoleri wa dziko lino analamula nduna ya zachuma, a Joseph Mathyola Mwanamvekha, kuyika chidwi poonetsetsa kuti anthu omwe anapuma pa ntchito azilandira ndalama zawo mwamsanga. Ndipo nduna ya zachuma, a Joseph Mathyola Mwanamvekha, ati ngakhale dziko lino likudutsa m'mavuto a zachuma, boma layika chidwi pa moyo wa Amalawi. Dziko lathu lili pa mavuto kunkhani ya zachuma, tili ngongole ambiri, pamene misonkho yathu imene tikutolera ndi ochepa, koma president amatenga moyo wa Malawi pasogolo. Iwo ncholinga chawo kuti I think tichepese mavuto a Malawi amene akuvutika. Ndifukwa anatilamula ife kuti tionesese kuti ngakhale kuti tili ndi mavuto azachuma, tionesese kuti anthu amene ali mboma, amene akugwira ntchito, kuti asamavutike. A Hamilton Bwanali ati pano zinthu zili bwino chifukwa anthu akulandira ndalama zawo mosavuta, zimene sizinali chomwechi m'mbuyo muno. Po kunena zoona, boma ilili sikuti kapena kuchemerera, koma kungoyankhulapo chilungamo. Yes, kumbuyoku timatha kukhala 3 4 years usanatani, usanalandire gratuity yako. Chimene chinali chinthu chopweteka kwambiri kuti munthu sono how can you survive popanda ndalama? Koma with this new government yatichitira chokoma kwambiri. Ma promises yawo sanapite padera, anatisimikizira kuti ayi, from January to March akhoza kukhala kuti achita create gap yonse imene ali kumbuyoko. Ndezikuonekadi choncho, ndalama tikulandira mosavutikiranso. Asunganani Mandala, amene ali Accountant General ku ofesi yoona zachuma, ati chidwi cha boma ndi choti nkhani ya ndalama za anthu opuma pa ntchito ilongosoledwe bwinobwino. Choti sitingabise kuti ndalama sizimakwana, bajeti yathu sikuti timakhala ndi ndalama zokwanira, koma chimene chofunika kwambiri nchokuti muchizungu timati commitment, kuti kukhala ndi chidwi chambiri kuti vuto limene lilipoli tililongosole. Tili ndi mwayi kuti panopa tili ndi utsogoleri wokuti uli ndi chidwi kwambiri kuti nkhani ngati imene iliyo yomwe ndiyofunika kwambiri ilongosoledwe. Anthu oposa 12,000 ndi omwe akhale akulandira ndalama za anthu opuma pa ntchito, ndipo anthu opuma pa ntchitowa ali ndi chimwemwe tsopano pomwetu akulandira ndalama zawo mosavuta. Izi zikuphera mphongo mawu omwe mtsogoleri wa dziko lino ananena mu manifesto awo kuti zinthu zisintha. Pakali pano titha kutsimikiza kuti ngongole yomwe boma linali nalo lakwaniritsidwa tsopano kwa Amalawi. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi, a Ben Phiri, yati khonsolo ya mzinda wa Zomba ikuyenera kukhazikitsa njira zatsopano zothandiza kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Izi zikutsatira kulephera kwa khonsoloyi kufikira mlingo wa theka pa ndalama zomwe atolera miyezi 10 yapitayi. Austin Fukula ali ndi zambiri. Khonsolo ya mzinda wa Zomba inafotokozera ndunayi kuti pa ndalama zomwe inayika mdongosolo la chuma la chaka chomwe chikuthachi, zomwe ndi zokwana 2.7 biliyoni kwacha, khonsoloyi yakwanitsa kutolera ndalama zodusa 1.2 biliyoni kwacha, kuyimira 48% ya ndalamazi. Ngakhale khonsoloyi ayiyamikira kamba komanga malo ogulitsira malonda omwe adzichititsa lendi, nduna yoona za maboma ang'onoyi yati khonsoloyi ikufunika thandizo ndi upangiri kuti izitha kutolera ndalama za misonkho pa mlingo woyenera. Pamene a President akufuna ndi chokuti anthu adzipeza zosiyanasiyana mwabwino, ndiye kuti tichite improve service delivery, tikufunikira ndithu kuti tichite improve. So kuyenda kwanga mmakhanso sikunena kuti makhanso sali bwino, komano tikunena kuti kodi mchiti mchiti tingachite improve, chifukwa ukamapanga zotumikira anthu umafuna kuwamva, umafuna kuona kuti zinthu zikuyenda motani. Ndipo pa ulendo wake ku khonsolo ya boma la Zomba, ndunayi inayamikira ntchito yabwino yomwe yayigwira yomanga polisi yaying'ono ya Chinsewu komanso nyumba ya polisi ku Chingale. Ndakondwa ndi chimene chagwiridwa pano. Mukayang'ana zimene zamangidwa pano ndi za quality yapamwamba, ndi zimene timafuna, kuti ndalama ya boma igwire ntchito mosamalidwa bwino, moyisamala ndalamayo, komanso mwa nthawi imene inayikika. Zonsezo zachitika pa project inoyo, ndiye ndife okondwa kuti zimene tikuganizira kuti tikamamanga chinthu tizimanga chathunthu. Pano paoneka kuti pali polisi komanso pali nyumba. Tsogolo kuno tionetsetsa kuti zoterezi zitsatidwa. Poyankhapo pa zomwe akonza kuti azitolera ndalama za misonkho zochuluka, meya wa khonsolo ya mzinda wa Zomba, a Christopher Jana, ati ayamba kutolera mndandanda wa nyumba komanso misika ina komwe samatolera ndalama. Tagwirizana nayo kuti andipase 2 weeks, andapasa 2 weeks kuti atipase report ya njira, ndondomeko zimene zingapange kuti ndalama zathu zipange improve, zibe patsogolo. Koma ndikutsimikizeni, zitheka ndipo zipita patsogolo. Tikabwera meeting yachiwiri muzaona zipita patsogolo kwambiri. Pakadali pano khonsolo ya boma la Zomba yati yayika mapulani oti ikhale ndi maofesi ake omwe azawamange kunja kwa mzinda wa Zomba kuti azitha kutumikira bwino anthu ofuna thandizo ku khonsoloyi. Austin Fukula, MBC, Zomba. Tibwererenso ku nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wati ulendo wa wachiwiri kwa nduna yayikulu ya dziko la Luxembourg, Xavier Bettel, omwe ali mdziko muno ndi chitsimikizo cha ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Mtsogoleri wa dziko linoyu amayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pomwe anachita zokambirana ndi mlendoyu. Mwa zina, President Mutharika wati boma lake lakhazikitsa ndondomeko zoonetsetsa kuti dziko la Malawi lichepetse kudalira katundu woyitanitsa kuchokera kunja, ndipo kuti liyambe kupanga katundu ochuluka yemwe adzimutumiza ku maiko akunja. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Mwayi Mtumodzi. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, watsimikiza kudzipereka kwake pokhazikitsa komanso kulimbikitsa ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Luxembourg. Profesa Mutharika wati masomphenya ake achitukuko ndofuna kuti dziko la Malawi lisinthe kayendetsedwe kake ka ntchito zachuma kuti likhale dziko lopanga zinthu kumagulitsa ku maiko ena, osati dzingokhalira kuyitanitsa katundu opangidwa ku maiko ena. Mtsogoleri wa dziko linoyi wati akuchita chilichonse chotheka kuthana ndi mavuto omwe ali mdziko muno, monga kuchepa kwa chakudya, fetereza, ndalama zakunja komanso mafuta agalimoto. Iwo ati akathana ndi mavutowa, zithandiza kuti chuma cha dziko lino chikwere, mitengo ya zinthu ikhale yokhazikika komanso chiwongoladzanja chobwerekera ndalama ku mabanki chikhale chotsika. Profesa Mutharika ati bata ndi mtendere, mtima olimbikira ntchito umene Amalawi ali nawo komanso ndondomeko zabwino zolimbikitsa ntchito zamalonda ndi zina mwa zinthu zomwe zithandizire kukwaniritsa masomphenyawa. Tate wa dziko linoyi anafunira zabwino zonse dziko la Luxembourg pa malingaliro ake ofuna kupeza mpando mu nthambi yoona zachitetezo ya bungwe la mgwirizano wa mayiko a pa dziko lapansi la United Nations Security Council. Iwo anauza mlendoyi kuti pakadali pano dziko la Malawi ndi nkhala pa mpando wa nthambi yoona za bata ndi chitetezo mu bungwe la mgwirizano wa mayiko aku chigawo chakumwera kwa Africa la SADC Troika, ndipo posachedwapa likhala mgulu la nthambi yoona za bata ndi chitetezo mu bungwe la African Union. Kumbali yake, wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg, Xavier Bettel, anayamikira mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, kamba kopambana pa chisankho, zomwe ati zisonyeza chikhulupiriro chimene Amalawi ali nacho pa utsogoleri wake. Iwo ati ndiokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi dziko la Malawi pofuna kuthandiza kukwaniritsa masomphenya a Profesa Mutharika. A Bettel akuyembekeza kugwira ntchito zingapo mdziko muno asanasayinire mgwirizano wa ubale wa ntchito pakati pa dziko lawo ndi la Malawi Lachiwiri lino, mgwirizano omwe ukuyembekeza kukhudza mbali zosiyanasiyana. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalimidwe, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi, Roza Fatch Mbilizi, yalangiza bungwe la Blantyre Water Board, BWB, kuti lisinthe kagwiridwe kake ka ntchito ndi kuyamba kutumikira bwino anthu. Poyankhula pa zokambirana ndi akuluakulu a bungweli, a Mbilizi anati nzodandaulitsa kuti tsopano zasanduka chizolowezi kuti madzi azisiyasiya mu mzinda wa Blantyre, zinthu zomwe ati zikuyenera kukonzedwa mofulumira. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Poyankhula pa zokambiranazi, ndunayi yauzanso akuluakulu a bungweli kuti athane ndi vuto la madzi omwe amangotayika, kapena kuti non revenue water pa Chingerezi. Pakadali pano madzi amenewa akuyandikira 44% la madzi omwe BWB imapopa, zinthu zomwe akuti zikusokoneza kagwiridwe ntchito ka bungweli. Pamene a Mbilizi auzanso bungweli kuti boma sililola kuti bungweli likweze mitengo yogulisira madzi ngati silikonza zina mwa mfundo zikuluzikulu za kagwiridwe ntchito kake. Ngati mabilu amagetsi akumakhala okwera kwambiri, and siltation, kuti kumene kumachokera madzi kwadzadza mchenga kwambiri, andinso pali nkhani ya madzi amene akutayika, kuti iwo aja apanga madzi, apanga treat, koma madzi amene iwowo akugwiritsa ntchito kuti akugulisa kwa anthu akumakhala ochepa kwambiri, ambiri akutayika. Nde zimenezozo ndi nkhani za serious zoti akuyenera kuti azione bwinobwino. Andinso pali mabilu, kuti anthu sakulipira madzi, anthu ambiri bilu yake ndi yayikulu kwambiri. Nde pameneponso akuyenera kuti agwire ntchito molimbika kuti azionetsetsa kuti ndikunena kuti ngati madzi otayika ali pa 44%, ndiye kuti akuyenera kuti alimbikire ndithu kuti madzi amene otayika awo atsike, kuti nawonso azigulisa madzi ambiri, chifukwa kukweza mtengo wa madzi kumachita affect anthu, and sicholinga cha President Professor Arthur Peter Mutharika kuti Amalawi azilipira mabilu amadzi ataliatali, chifukwa madzi timadziwa ndi moyo, akuyenera kupezeka mosavuta kwa Amalawi. Nde ndimapempha. Poyankhapo, mmodzi mwa mamembala a bodi ya BWB, a George Enea, anati iwo apereka utsogoleri woyenerera pofuna kuonetsetsa kuti bungwe la Blantyre Water Board likutumikira anthu moyenerera. And vuto limene naliona limenelo ndimenenso alionanso a minister, and linachenjeza kuti vuto ilili ngati si ife monga bodi yatsopano tiyenera kuti tiyesese kuti mavuto amenewo athe, osakaso kuchepa ya, koma athe kumene. Pa msonkhanowu, bungweli linakambaponso za mavuto ena monga kuchuluka kwa ndalama zomwe amalipirira magesi popopa ndi kugawa madzi, komanso kukhalisa kwa mapayipi awo. Bungwe la BWB limagawa madzi kwa makasitomala okwana pafupifupi 1.4 million mu mzinda wa Blantyre ndi madera ena ozungulira. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Boma lakana kubwereka ndalama zokwana 72.8 biliyoni kwacha kuchokera ku mabanki ndi kampani zina zachuma za mdziko muno kudzera pa malonda obwereketsa ndalama ku boma otchedwa Treasury Bills komanso Treasury Notes. Msikawu amachititsa ndi a banki yayikulu ya boma ya Reserve. Austin Nkweu ali ndi Justin Nkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Msika wa Treasury Bills komanso Treasury Notes umachitika pothandiza boma kubwereka ndalama zoti ligwiritsire ntchito zosiyanasiyana. Malingana ndi uthenga ochokera ku banki ya Reserve, pa msika wa sabata yatha boma limafuna kubwereka 83 billion kwacha, ndipo mabanki ndi kampani zina zachuma anapereka kuti atha kubwerekesa 72.8 billion kwacha, koma boma lakana kubwereka ndalamayi. Poyankhula ndi MBC, mneneri mu unduna wa zachuma a Williams Banda ati izi zachitika kamba ka zifukwa zitatu. Choyamba, mabankiwa amapereka chiwongoladzanja chokwera. Boma likufuna kuchepesa kubwereka ndalama kamba koti ngongole ndi zochuluka, komanso boma likufuna kuzikoka lokha ndi njira zina zopezera ndalama lisanabwereke. Abanda ati izi zithandizanso kuti mabanki athe kubwerekesa ndalama kwa ochita malonda amene si aboma ndi kutukula chuma cha dziko lino, komanso izi sizikutanthauza kuti ntchito za boma zisokonekera. Ntchito ya boma sisokonekera. Monga munandimva ndinena kuti mabanki anali ali ndi ndalama zathu, ndiye timaonesa kuti ndalama zimene zili mabanki zipite ku banki yathu ya Reserve, ndiye tione kuti tisala ndi gap yotani kuti tibwereke, ndi cholinga choti tichepese ma cost obwerekera ndalama komanso ma interest amene timapereka. Mudziwa kuti boma lili pa kalikiliki kufuna kuchepesa ngongole yomwe tili nayo yayikulu ya 22.6 trillion. Kubwereka tizibwereka, koma tizionesa kuti tokha tizikoke kaye, tithe kutolerako. Tikatolera, then pamene tapereweredwa, pamene tiyenera kubwereka. Ndipo mneneri wa banki ya Reserve yomwe imachitisa malondawa m'malo mwa boma, a Boston Banda, ati ngakhale boma lipitirira kubwereka, izi zikuonetsa kuti boma likufuna kubwereka mwanzeru komanso mothandiza chuma cha dziko lino. Iwo anaonjezera kuti ngakhale zatero, bankiyi ipitirira kuchitisa malonda obwerekesa ndalama ku boma otchedwa Treasury Bills komanso Treasury Notes monga mwa malamulo. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha yakhala ikunena kuti mwa zinthu zikuluzikulu zomwe akufuna kuti athane nazo ndi ngongole yochuluka yomwe dziko lino lili nayo komanso chiwongoladzanja chokwera kwambiri cha m'mabanki. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Bungwe la African Union layamikira dziko la Malawi pamomwe likugwirira ntchito zake popititsa patsogolo ufulu wa amayi komanso asungwana, makamaka pa zaumoyo ndi maphunziro. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, a Janet Ramatori Salanji, anena izi pa msonkhano okhudza za uchembere wabwino ndi maufulu a amayi ndi asungwana omwe unachitikira ku Salima. Smart Chalika ali ndi ripoti. Malingana ndi Asalanji, sikuti akungoyamikira momwe dziko lino likuchitira pa nkhani zolimbikitsa maufulu amayi komanso uchembere wabwino. Iwo akulimbikitsa dziko lino kukhazikitsa ndondomeko mogwirizana ndi ndondomeko za mchigawo chakuno ku Africa zopititsa patsogolo maufulu amayi ndi asungwana. Iwo anayamikira mabwalo a milandu a dziko lino pa ntchito yabwino yomwe akugwira popititsa patsogolo maufulu amayi. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa nthambi ya zauchembere wabwino mu unduna wa zaumoyo, Juliana Kanyengambeta Mupanga, wati pali kusintha kwakukulu maka pa nkhani za uchembere wabwino mdziko muno. Iwo ati kutsika kwa chiwerengero cha imfa za uchembere komanso kukwera kwa chiwerengero cha amayi omwe akugwiritsa ntchito mankhwala akulera ndi ena mwa maumboni kuti ntchitoyi ikuyenda bwino. Zoona kuti Malawi ikuchita bwino. Ifeyo tikati tiyang'ane, tikuona kuti even kumbali yotetezera azimayi ku imfa, makamaka za azimayi oyembekezera, tikuona kuti tachepetsa. Ifeyo tikufuna kuti Malawi titafika pa 110 tikamafika pa 2030, komano tikaona ma projections amene amachokera ku UN, tili pa 225, chimene chili chinthu chosayipayi, ndi chabwino, komabe tikanafuna kuti titsitse. Mkumanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu kuchoka ku boma, mabungwe omenyera ufulu wa anthu. Komanso mabungwe omwe saboma pomwe amawunikira momwe dziko lino likugwira ntchito zake pa nkhani za uchembere wabwino komanso mavuto omwe alipo pakadali pano pa nkhani zokhudza uchembere wabwino. Smart. Mu nkhani yachisoni, thupi la a Webster Khwima Kaunga, omwe anali mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku National Bank, aliyika m'manda kwawo m'mudzi wa Chizowe Nyirenda, mdera la Inkosi Nzikuola, m'boma la Mzimba. Malemu Kaunga anali mmodzi mwa nsanamira za ubale wa banki ya National ndi boma la Malawi, makamaka ku ntchito za ulimi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Enoch Chihana, anali nawo pamwambo wa malirowa, ndipo iwo kudzera mwa yemwe anawayimirira polankhula, a Nelson Nyirenda, anati dziko la Malawi lataya munthu ofunika pa chitukuko cha ulimi ndi ntchito zamalonda. Ndipo mwana wa malemuwa, Webster Kaunga Junior, wati bambo ake anali chitsanzo chabwino kwa iwo ndi anthu ambiri pamomwe amakhalira moyo wawo pa nyumba ndi kuntchito. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo kumwambowu ndi yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Khumbo Kachali, sipikala wakale wa nyumba ya malamulo, a Catherine Gotani Hara, phungu wa derali, a Fikani Nyirenda, mtsogoleri wa FAM, Fleetwood Haiya, komanso akuluakulu ena a ntchito zamalonda mdziko muno. A Webster Khwima Kaunga, omwe anamwalira pa 30 January 2026, anabadwa mchaka cha 1971 ndipo asiya mkazi ndi ana atatu. Mzimu wawo uuse mumtendere. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM pamodzi ndi kampani ya Mkulu ati mpikisano wa osewera achisodzera osaposa zaka 21 omwe unaliko ku mathero a sabatayi watulutsa zipatso zomwe amafuna. Vanessa Sisters Reserve ya mu mzinda wa Lilongwe ndi yomwe yakhala akatswiri. Norbert Jameson wadza ndi ripoti. Mpikisano wa masiku atatu uwu unachitika pa bwalo la Kuhes mu mzinda wa Blantyre ndipo unabweretsa pamodzi matimu 12, 12, kuchokera mzigawo zonse za dziko lino. Vanessa inakhala akatswiri itagonjetsa timu inanso ya mu mzinda wa Lilongwe, Young Eagles, ndi zigoli 45 kwa 38. Mmawu ake, mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno, Mai Vitumbiko Gubuduza, anati ndokhutira ndi momwe mpikisanowu unayendera. Chofunikira chimene tinakhazikitsa limodzi ndi sponsor athu Mukuru chitali chonena kuti tipeze atsikana ang'onoang'ono amene angathe kusewera mpira mwaluso, komanso onena kuti tikhale tikumanga under 21 ina, komanso kufikira mpaka na pa national level. Ine ndikukhulupirira kuti chikhumbokhumbo chimene tinali nacho kuyambirira chachitika, chifukwa taona atsikana angapo amene tikhala tikuwakhazikitsa kuti akhale mu under 21, komanso ndikuona kuti tsogolo lathu la mpira wa atsikana wa ana uyenda bwino kwambiri kutsogolo. Ndipo mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya Mukuru mdziko muno, a Pride Chiwaya, anati mpikisanowu wakwaniritsa zolinga zake. Ifenso ndosangalala chifukwa chonena kuti takwaniritsa kufikira zolinga zenizeni zimene tinafuna tifikire kupyolera mu tournament imene kwambiri kunali konena kuti tipereke mwayi kwa atsikana athu kuti aonetse luso lawo pamene tikuthandizira kuti titukulenso senior national team yathu. Masewero omaliza a mpikisanowu anaoneredwa ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe loyang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports, a Escort Chinula, komanso mfumu ya mzinda wa Blantyre, a Isaac Jomo Osman, ndi mmodzi mwa akuluakulu mu unduna oyang'anira za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe, a Justice Nsopera. Ife monga National Council of Sports ndife osangalala chifukwa ikuthandiziranso mfundo zomwe Malawi National Council of Sports ili nazo zonena kuti masewera pa Malawi panakatha kupita pasogolo. Ndiye ngati tikuyambiranso pa misinkhu ing'onoing'ono ya ana achisozera, ichi kutipasanso chilimbikiso kuti mfundo za Malawi National Council of Sports zitha kupita pasogolo pamene tikugwira ntchito limodzi ndi ma partners amene akubwera ndi kumabweranso ndi ma competition osiyanasiyana. Pokhala akatswiri, timu ya Vanessa yatenga 5 million kwacha, pamene Eagles yalandira 3 million kwacha. Kukoma Diamonds Babies ndiyomwe yamaliza pa nambala yachitatu ndipo yalandira 2 million kwacha. Osewera wa timu ya Vanessa, Mphatso Banda, ndi yemwe anasankhidwa kuti wasewera bwino kuposa onse, pamene olemba nkhani wa MBC, Foster Maulidi, analandira mphoto pofalitsa nkhani za mpikisanowu mwa ukadaulo kudzera pakanema. Norbert Jameson, MBC Sports. Ndi nkhani imeneyo ya zamasewero tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano.